Halo, selamat siang. Oke, kembali lagi sama gue ya, Heru Hermawan, yang agak kiting dikit tapi ganteng. Sekarang gue lagi ngirim barang, Bray. Lagi ngirim rokok, yaitu rokok Neslet ya. Kalian harus tahu rokok Neslet itu harganya murah, terjangkau, tapi rasanya mantap. Pokoknya gue apa ya, nyaman lah kerja di sini, alhamdulillah. Dan lagi juga nyantai, nggak terlalu capek. Sekarang gue lagi nungguin partner kerja salesnya. Dia lagi nagih hutang. Tuh boleh lihat, ini rokoknya. Oke. Dan di sini gue lagi nungguin. Ternyata dia udah datang. Oke. Langsung aja. Slop filter. Filter 5 slop. Black 2 slop. Filter 5 slop. Black 2 slop. Black 2 slop. Lima 2 slop black. Tadi harusnya. Oh iya. 1 2 3 4 5 slop sip. Itu kayak tadi begitu, guys. Jadi gua itu apa ya dibilangnya, bantuin dia lah ya. Oh iya, gua butuh semangat dari kalian dong. Boleh subscribe, boleh komen juga, terserah lu mau komen apa, yang penting gua happy dan nggak pernah ngerugiin orang lain. Apa ya, oh iya, salam kangen juga nih buat kawan-kawan Neslet di daerah Bekasi, Jakarta, Cilengsi, kawan semua. Apaan sih, macet ya? Macet bro. Oh macet ini. Apa sih? Gue diusir. No, sialan sekali kan. Ngehe. Maju-maju, sialan kan. Ngepet. Mundur lagi dah. Tapi jangan lah, gak enak. Udah ya guys, sampai sini dulu nih. Udah, gue lagi bawa mobil dulu bentar. Oke, thank you ya. Salah gue malah jalan kaki. Oke, bye bye, thank you, terima kasih.